Chini borok ba tamo wngbaila, tongni rwngbailiya. Jono waisa je sima rokno hai khukhailai buini bwskang wngthung uklung wngthung. Bo jono khukhai bwle twma wngsinai ba, jotoni pass tongo. Age rogo jeba ma wngphai phano tabuk kaham wngla hwnkhe bo kaham se, borok muniso experience bai se swrwngo. Haya wngphai phi bo haya wngnai haiya, kaham wngphai phi bo kaham wngnai haiya. But kaisa chance le rwna nango ta. Belai haya hwnlai le, guri guri lai hai. Dala rok pilai le ha, haya rok hwnlai le ha. Uff, dignity bo kwrwi kha, respect bo kwrwi kha. Self respect hwnma bo kwrwi kha. Uff, omo hai rok hwnkhe ba. Tamani kwmaya kha se ba, hake komor, hake komor ka kwbwi kok ba satha hwnkhe. Ju bo tai khe haya, pinai rok ba ibo hai ne bwsai. Seler se kwba kwlai ka. Mungsa belai khaima le hai nogo achugwi kok sanai rok mungsi ka. Ang hai kwjak ka, unemploy. Haba ano buino haya hoya. Ang le pal maya tak jora twi. Mwkhang jono waisa sabai ma jaga ba twma suk mama kwlai. Buino haya khe phunukma jaga ba twma suk mama kwlai. Komornai, komornai, chini dopha komornai. Mwkha bai ha. Hai twma wng tong phano tongbai gra di gana. Twma wng gra phano tongbai gra di gana. Hai haya hwnlai le ho. Phungai ailang kha, o kok kok, phungai ailang kha, o kok kok, social media handles rogo, YouTube rogo, atta. Kungkhe khere sima nagra sinai palmaya wngmani. Bwkha bai kahai rok nukhe, sak bai sak walai ma rok nukha hinkhe, biyang bulai toklai rok wngma rok nukha hinkhe. Hai nai pha tongla rika situation no phano. Twma wngnai bwskango. Ako, bukhuk warma bai mwchangwi kok kotor rok sajak laha hinkhe controversies wngwi nai si, bai chajakya wngwi nai si, gali rojak nai si, bo gali bai se kwbangma rojak ka, ka hwnwi khaya hwnwi hai bo gali rok nai kha, tongma sa sinai. Hinkhe ang tukugra no tini tukujaya kho. Boni pore khe Facebook o photo rok jai kwdwkma wnglaha, profile picture kwtal rok rok gram photo bui. Kaham khe tangbai di. Tei ang twmano se ang hwnwi tongkha mo pokpai laha tani tagline.